Astagfirullah, hancur semua lantai 2. Atapnya hancur semua karena gentengnya yang atas rebang semua, jadi genteng yang lama asbes masih nempel, tapi genteng paling atas yang baru itu terbang semua. Ini asbes lama nih, tapi karena asbes lama ini memang bocor jadinya ya hancur semua lantai 2. Kasihan Radit, laptopnya juga hancur kena air. Aduh ya Allah, ada aja sih, hancur semua. Yang ngeri itu juga atap depan itu sebenarnya udah keropos. Ya udah.